lokal. Parikat kada ka magkalkala po sir. Kaya di may dalong dahil yung bangkain taga-sulinaan. Kalpasan ti dardarirag dagiti mangalap ken manalon a maipalubos kuman dagiti container ken drum sa makargaan ti krudo ket ditoy ngadan iti bandato manipod iti Department of Energy a maipalubosen dagitoy basar ti panakinaman tayo iti maysa kadagiti mangiman maneher iti maysa a gasoline station ket iti rabi iti Lunes a nakaawat na ti mandato kagipalubos dan kadagiti naka-container nga maada iti limitasyon na tapno makaiburay kadagiti kailyan ditoy Ilocos Norte. Tan certain patakaran nga mabalinti container yun sir aglalo kadagiti farmers kin mangalap ngum adalata ti limitation nga maitid sir nga ijikas lang ko mga example 10 liters lang kasi no ka sir tapno makaalam mo ti other nga luglogan kasi no ka sir. When sir. So anong digiti container nga mabalindang itugot sir? Ag container nga approved ti DOE mot lang no ka sir nga haanga dagiti bata nga pag containers ti mineral nga tapos dagiti botbote kasi napas. No pay kasta ket nagtalidaed nga out of stock ti diesel dagiti sa magmamano a gasoline stations nga may panamnama nga iti mabita panawen ket adanton ti deliveries da. Possible itat nga aldaw sir. Yung parigatan ba dito sir? Panaguray tayo ti supply. And sir kasi other sea oil mot lang adumot dagiti na ibusan baka agkurang di tanker ko na nga kas di sir di depot mo is Kabayatan na nupay na ipalubusan ti container ket mangnamnama dagiti umili nga agbalinen a normal ti presyo dagiti petroleum products. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News.